Merhaba sevgili çocuklar ve değerli büyükler. Bugün sizlerle ormanın en kurnaz karakteri olan Tilki Kanto'nun macerasını paylaşacağım. Açlıktan gözü dönen Tilki zavallı tavşanı yakalamak için türlü hilelere başvuruyor. Ama bilirsiniz ormanda herkes Tilki'nin ne kadar kurnaz olduğunu duymuştur. Tavşan da bu hilelerden habersiz değil. Bakalım Tilki'nin bu kurnaz planları işe yarayacak mı, yoksa tavşan bu durumdan zekasıyla kurtulabilecek mi? Masalımıza geçmeden önce masalımızı beğenmeyi ve paylaşmayı sakın unutmayın. Hazırsanız Tilki ve Tavşan'ın eğlenceli ve ders dolu hikayesine hep birlikte kulak verelim. Tilkinin kurnazlığını herkes bilir. Kafasının içinde türlü planlar döner. Kendisinden küçük orman sakinlerini nasıl avlayabileceğini hesaplayarak hileler düşünür durur hep. Hele karnı aç olursa bütün tilkiliği üstünde demektir. Kimsenin aklına gelmeyen şeytanca fikirler kafasında gezinip durur. İşte bizim kurnaz tilki Kanto'nun da açlıktan yana derdi varmış. Ne zamandır şansı yaver gitmemiş, ağız tadıyla yiyebileceği bir av bulamamış. Rızık gökten yağmaz ya, arayıp bulmak gerek diye mırıldanmış. Elini çenesine dayamış, püsküllü kuyruğunu arka ayakları arasına kıstırmış. Saatlerce nasıl av yapabileceğini düşünmüş. Bir yandan da dalgın gözlerle etrafını süzüyormuş. Bir ara yakındaki çalılar hışırdamış. Bütün düşüncelerini bir yana bırakıp kulak kabartmış. Evet yanılmıyormuş. Sivri burnu tavşanın nefis kokusunu almış. Dikkatli olmalıyım demiş kendi kendine. Yakında bir tavşan var. Gürültü çıkarmadan doğrulmuş, kuyruğunu arka ayaklarının arasına iyice kıstırmış, ön bacaklarını yay gibi germiş, atlamaya hazır bir şekilde beklemiş. Az sonra tavşanın sevimli burnunu çalılıklar arasında fark etmiş. Artık sabırsızlanıyormuş. Demek Allah isterse rızık kapıya da gelirmiş diye söylenmiş. Öyle sevinmiş ki İçi içine sığmaz olmuş, daha da hazır duruma geçmiş. Ne var ki tavşan da tilkinin kokusunu almış. Biraz dikkatlice etrafına bakınca Kanto'yu fark etmiş. Tavşan o kadar uyanıkmış ki tilkiyle alay etmek gelmiş içinden. "Nasıl keyfin tilki?" diye sormuş. Tilki Kanto fark edildiğini anlayınca canı sıkılmış ama kafasında tilkice bir plan kurmakta da gecikmemiş. Belki tavşanı tatlı dilimle kandırabilirim diye düşünmüş. Bacaklarını gevşetmiş, sanki karnı tokmuş gibi geğirmeye başlamış. "Keyfim iyi," demiş. "Az önce yediğim yemek mideme oturdu. O kadar doydum ki rahatsız oluyorum." Gürültülü bir şekilde yine geğirmiş. Küçük tavşan da kurnaz mı kurnazmış. Bu hileye kanar mı hiç? Tilkinin boş karnına bakmış, çelimsiz vücuduna bakmış. "Hakikaten çok mu toksun?" diye sormuş. Tilki Kanto sahte bir geğirme daha yapmış. "Tok ne demek tavşancığım? Geğirmemi duymuyor musun? Çok fazla kaçırdım yemeği, rahatsız oluyorum. Kımıldayacak halim yok inan ki." Tavşan inanmamış. Tilki milletini iyi tanırmış. Karnı tok olsa bile aç gözlü oldukları için yine avlanırlarmış. "Vah vah," diyerek Kanto'nun haline acır gibi yapmış. "Demek sindirim bozukluğu çekiyorsun. Bir yardımım dokunabilir mi?" Tilki sevinmiş, tavşanı kandırdığını sanarak "Biraz yanıma gelsen de karnımı ovuştursan ne iyi olur. Şöyle bir rahatlarım belki," demiş. Tavşan içten içe gülüyormuş. Tilkiyle alay etmekten hoşlanıyormuş. "Ama benim karnım aç," demiş. Tilki devam etmiş. "Ah, açlık kötü bir şey. Biliyor musun, yanımda çok güzel otlar var, tam sana layık." Tavşan sormuş. "Sahi mi?" Kanto'nun ağzı iyice sulanmaya başlamış. Tavşanın nefis lezzetini düşünüyor, onu mideye indirmenin yollarını arıyormuş. "Bak şu etrafındaki otlara," demiş Kanto. "Ne kadar yersen ye doymuyorsun. Burada yemek istediğin kadar var." Tavşan gülümseyerek sormuş. "Sen bu otlara dokunmaz mısın?" Tilki geğirerek "Düşündüğün şeye bak," demiş. "Karnım neredeyse patlayacak. Seni avlayıp da nereye sığdırayım? Hem dost olmak istiyorum seninle."
Tavşan cevap vermiş ama annem tilkiden dost olmaz derdi hep. Nasıl güveneyim sana? Tilki biraz bozulmuş. Anneni boş ver demiş. Seninle el ele gideriz. Annene tilkiden dost olacağını ispat ederiz. Ne güzel düşünmüşüm değil mi? Tavşan, güzel güzel ama ne yazık ki annem hayatımda değil demiş. Tilki Kanto üzülmüş gibi yaparak sormuş. Annen öldü mü? Tavşan cevap vermiş. Öldü ya, bir tilkiye av oldu. Kanto tavşanın kendisiyle alay ettiğini ancak o zaman anlamış. Alev saçan gözlerle bakarak sen benimle alay mı ediyorsun diye sormuş. Tavşan boynunu büküp ne haddime canım, alay etmiyorum ki sadece dalga geçiyorum demiş. Tilki Kanto iyice kızmış. Arka ayaklarının üstünde yaylanarak seni küçük maskara şimdi görürsün diye bağırmış ve tavşanın üzerine atılmış. Ama tavşan tilkiden hızlıymış. Bir sıçrayışta yer değiştirivermiş dilini çıkararak. Yalancı, açlıktan derin kemiğine yapışmış, bir de kalkmış bana tok numarası yapıyorsun. Hani dost olacaktık. Annem haklıymış, tilkiden dost olmaz derdi. Tilki Kanto iyice köpürmüş, annenin canına okuduğum gibi senin de canına okuyacağım. Fakat küçük tavşan durur mu? Hemen sıçramış, tüm gücüyle yokuş yukarı koşup uzaklaşmış. Kanto hayatında ilk defa tilkilikte kendisini geçen bir tavşanla karşılaşıyormuş. Bütün kuvvetiyle bağırmış, seni yakalayacağım tavşan, seni mutlaka ele geçireceğim. O günden sonra bir kenara gizlenip tavşanı izlemeye başlamış. Tavşanın her akşamüstü yakındaki bir göle gidip su içtikten sonra aynı yoldan geri döndüğünü fark etmiş. Onu avlamak için bir çukur kazmaya karar vermiş. Yorucu bir çalışmadan sonra çukuru kazmış ve üstünü çalı çırpı ile örtmüş. Oh ne iyi oldu tuzağım diye söylenmiş. Şimdi tavşancık kurtulsun bakalım elimden. Bir tilkiyle alay etmenin ne demek olduğunu göstereceğim ona. Göze gelmeyecek bir yere gizlenmiş ve tavşanın dönüşünü beklemeye başlamış. Çok geçmeden tavşan görünmüş. Tilki Kanto sevincinden yerinde duramıyormuş. Tavşan yoluna devam ederken birden bir hırlama duyulmuş. Tilkinin sevinci kursağında kalmış. Bu hırlamayı tanıyormuş. Bir kurt. Tilki ne yapacağını şaşırmış. Telaşla etrafına bakınırken tuzağa düşmüş. Kendi kazdığı çukurun içinde bulmuş kendini. Acı bir sesle eyvah kazdığım kuyuya düştüm diye bağırmış. Kurt başına dikilmiş ve kahkahalarla gülerek tilki hiç tuzağa düşer mi? Demek ki düşermiş demiş. Tilki kurtulmak için yalvarmaya başlamış. Kurt abi ne olur merhamet et bana. Kurt gülerek sen hiç küçüklerine merhamet ettin mi? Zayıfları korudun mu? Ben her şeyi gördüm. Tavşanı avlamak için kazdığın kuyuyu da biliyorum. Bak şimdi kazdığın kuyuya düştün. Hilekarların kaderi budur. Tilki Kanto ne kadar yalvarsa da fayda etmemiş. Kendi kazdığı kuyunun cezasını işte böyle bulmuş. Bir masalımızın daha sonuna geldik. Unutmayın en güzel masallar Baba Masalları kanalımızda dinlenir. Bir başka masalda tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.